Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni, pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 3 ʻo e māhina foʻou ko ʻAokosi, pea fakafetaʻi ʻetau tūʻuta ki he māhina hono valu ʻo e fonongaʻanga e taʻu ko eni. Ko ʻetau Kalofiama pongipongi ni ʻoku toʻo mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, 7 e vahe, veesi hono 36 ki hono 38, pea tau hiki leva ʻo lau e veesi 44 ki he 46. Luke vahe hono 7, veesi 36 ki he 38, pehē hono fakalea. Pea naʻe kole kiate ia ʻa e tokotaha ʻi he Fālesi ke na kai fakataha mo ia. Pea ne hū ki he fale ʻo e Fālesi ʻo nofo ai ke kai. Pea vakai, ko e fefine naʻe angahala ʻi he kolo, kuo ʻilo ʻe ia ʻoku nofo mo kai ʻa Sīsū he fale ʻo e Fālesi. Pea ne ʻomi ʻa e puha ʻalapasita ʻo e lolo, pea tuʻu ia hono vaʻe mei hono tuʻa ʻo tangi. Pea kamata fufulu ʻe ia hono vaʻe ʻaki hono loʻimata, ʻo ne holoholo ʻaki hono louʻulu, pea ʻuma ki hono vaʻe ʻo tākai ʻaki ʻa e lolo. Tau hiki e veesi 44 ki he 46. Pea tafoki ia ki he fefine mo ne pehē kia Saimone, ʻOkú ke mamata ki he fefine ni? Naʻá ku hū ki ho fale, ka naʻe ʻikai te ke ʻomi ha vai ki hoku vaʻe, ka kuo fufulu ʻaki ʻe ia hoku vaʻe ʻa e loʻimata, mo holoholo ʻaki ʻa hono louʻulu. Naʻe ʻikai te ke ʻuma kiate au, ka ko e fefine ni talu ʻeku hū mai mo ʻikai tuku ʻene ʻuma ki hoku vaʻe. Naʻe ʻikai te ke pane ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, ka kuo tākai ʻe he fefine ni ʻa hoku vaʻe ʻaki ʻa e lolo. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama he pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea, ko e ʻofa ʻoku totongi ʻaki pē ʻa e ʻofa. Angimui fakataha kiate au. Ko e ʻofa ʻoku totongi ʻaki pē ʻa e ʻofa. Ko e talanoa ʻiloa eni, ko e Fālesi eni ko hono hingoa ko Saimone, ko e tangata eni naʻe kilia. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻa e fokotuʻu fakasino e moʻua ʻa e tangata ko eni ko Saimone, ko e Fālesi. Pea koeʻuhi ko e houngaʻia kia Saimone ʻa e fakamoʻui kāfakafa naʻe fai ʻe Sīsū ki hono fokotuʻu fakasino, pea ne hanga leva ʻo ngaohi e kiʻi meʻakai he efiafi ke na tina fakataha pea mo Sīsū. Pea haʻu ʻa Sīsū ki he fale ʻo e Fālesi, pea na tangutu atu ʻi he funga tēpile ʻo fakahoko ʻa ʻena tina. ʻOhovale pē kuo kolosi mai e fefine ia ko eni. ʻOku ʻasi ʻi he fakamatala ko ē ʻaki ʻe Luke, ʻi he veesi hono 36, 37, 38, ko e fefine angahala eni ʻo e kolo. ʻOku pehē ʻe he niʻihi ko Mele Makitaline eni, pea ʻoku pehē ʻe he niʻihi ʻoku ʻikai ko ia, ko e fefine angahala eni ʻo e kolo. Ko e pehē ko ē ko e fefine angahala ʻo e kolo, ko hono moʻoni, ko e fefine fulikivanu eni ʻo e kolo. Ko e faʻahinga moʻui fakalusa, ko e ngaahi moʻui ʻo e mālie ko eni, naʻe ʻosi ʻi ai e fefine ko eni. Pea mahalo kapau te u toe fakalea ki he lea ʻo e ʻaho ni, ko e fefine ko eni naʻe ʻosi aʻu ia ki heli, ko ʻene toki haʻu eni mei heli. Palakū pea fulikivanu moʻoni ʻa e moʻui. Ka naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe fakamoʻui ai ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahino ia ko hai koā ʻa e fefine ko eni, he ʻoku ʻikai ʻasi hono hingoa. ʻOku mahalo ʻe he niʻihi ko Mele Makitaline, pe ko e fefine pē eni ʻo e kolo ko eni naʻe ʻi ai ko ē ʻa Saimone. Ka ʻoku mahino pē ko e fefine ni naʻe fulikivanu ʻa e moʻui, pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e fefine ko eni. Pea ko ʻene fanongo talanoa eni ʻoku haʻu ʻa Sīsū ki he fale ko ia ʻo e Fālesi kia Saimone. Pea ko ʻene haʻu mo ʻene lolo, ko ʻene haʻu ʻo fakahaaʻi kia Sīsū ʻa e hounga moʻoni ʻa e meʻa naʻa ne fai kiate ia. Hangē pē ko e hounga kia Saimone fakamoʻui ʻe Sīsū ʻa e fokotuʻu fakasino hono sino. ʻOku pehē pē ʻa e hounga ki he fefine ia ko eni, ʻa e faʻahinga moʻui palakū mo e fulikivanu naʻe ʻi ai ʻene moʻui. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui mo fakatauʻatāina. Pea ko e talu hono lama ʻe he fefine ko eni ha faingamālie ke fakahaaʻi ʻene houngaʻia mo ʻene foaki kia Sīsū. Pea ʻoku tau ako e lēsoni ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau fai ha foaki, pea ke tau fai ha meʻa ʻo makatuʻunga ʻi he houngaʻia. Lahi foki e niʻihi ia ko ʻenau foaki ko hono fakamālohiʻi kinautolu ke nau foaki. Pe ko e foaki ko e kopi, pe ko e faʻifaʻitaki ki ha niʻihi kehe. Ka ʻo kapau te tau fai e foaki, pe kapau te tau fai ha meʻa ki he ʻEiki, ko ʻetau fai koeʻuhi ko e hā? Ko e houngaʻia. Ko ʻetau ngaahi moʻui naʻe mate, naʻe he palakū, pea fulikivanu ʻi he angahala. Pea ala mai e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne fakamoʻui kitautolu. Pea koeʻuhi ko ʻetau houngaʻia heʻene fakamoʻui ʻetau ngaahi moʻui, mo ne hanga ʻo fakatauʻatāina, fufulu, mo ne fakamaʻa kitautolu. Pea koeʻuhi ko e houngaʻia ko ē hotau loto, ko hono ʻuhinga ʻoku tau fai ai e foaki, ʻoku tau ngaahi pola ai, ʻoku tau fakaafe ai, ʻoku tau misinale ai, ko ʻetau fai e meʻa, ko ʻetau fakahoungaʻi, ko ʻetau talaange, Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. He ko hoʻo ʻofa ʻoku totongi ʻaki pē ʻa e ʻofa. Kae kehe, lolotonga ʻena pōtalanoa pea mo Saimone mo ʻena tina, kuo kolosi mai e fefine ko eni, pea mo ʻene hina ʻaʻana ko e ʻalapasita, ʻoku ʻi loto ai ʻa e lolo moʻoni naʻe ʻosi lave atu ki muʻa, ko e lolo ko eni ʻoku ui ko e naʻati moʻoni. Ko e naʻati moʻoni ʻa e lolo ko eni. Pea naʻe faʻo ia ʻi he hina ʻalapasita. Ko e hina mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Pea ne haʻu pē ʻa e fefine ko eni, ʻo ne haʻu ʻo lilingi pea ne tākai ʻaki e vaʻe ko ia ʻo Sīsū. ʻOsi ʻene hanga ʻo holo ʻaki e vaʻe ko Sīsū, pea ʻatu leva hono fulufuluʻi ʻulu, hono ʻulu, ʻo ne hanga leva ʻo holo ʻaki ʻa e lolo ko eni he vaʻe ko ia ʻo Sīsū. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi fakatokangaʻi ange e foʻi moʻoni ko eni kāinga. Hanga he fefine ko eni ʻo fakahaaʻi kia Sīsū e anga ʻene ʻofa. Fakahaaʻi kia Sīsū, Sīsū, ʻoku hounga ʻaupito hoʻo meʻa ko eni naʻa ke fai ki heʻene moʻui. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi fakatokanga ko ē ki ai. Ko e lolo ko eni, ko e lolo mahuʻinga ʻaupito ia. Ko ha lolo naʻati, pea toe faʻo e lolo naʻati ko ia ʻi he hina ʻalapasita. ʻOku toe amo atu ʻa e faʻahinga koloa mahuʻinga ko eni. Ke maʻu ʻe ha fefine ʻi he ʻaho ko ia ha koloa pehē, ko e koloa mahuʻinga, ko hono kahaʻu ia, ko hono mahuʻinga ʻoku tō atu feʻunga mo e vahe ʻi he fuʻu taʻu kakato ko ia. ʻA ia ʻoku hangē ko ʻetau meʻa fakatonga ko ē, ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane ngatu launima, ngatungatu pe ʻoku fihu fatu fā. Ngaahi koloa mahuʻinga pē ʻoku te hanga ʻo tuku fakalelei. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou kiʻi fui fakatokangaʻi he foʻi talanoa mālie ko eni. Ko e haʻu ko ē ʻa e fefine, naʻa ne haʻu ʻo ngāue ki he vaʻe ʻo Sīsū. Ko ʻene lingi lolo, naʻa ne lilingi he vaʻe ʻo Sīsū. Fakatokangaʻi ange ko e vaʻe, ko e sino pē ia ʻo Sīsū. Ka ko e ʻuhinga ko e vaʻe, ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai e ʻuli ʻe efu ʻi he fononga. Talamai he fefine ko eni, ko ʻeku koloa mahuʻinga ē, ko ʻeku naʻati moʻoni ē, ʻoku faʻo ko ē ʻi he ʻalapasita. Sīsū, ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻeku lolo ʻaku pea mo ho ʻulu. Neongo ko e tākai lolo ʻoku ʻalu ki he ʻulu. ʻOku feʻunga pē ʻeku kiʻi lolo ke ʻoatu pē ʻo lī ho vaʻe. Fakatokangaʻi ko e vaʻe ko ē ʻo Sīsū, manatuʻi ko e siasi, ko e sino hāmai ʻo Kalaisi, ko e body of Christ. Ko e poini ʻoku pehē ni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he siasi, ki he sino hāmai ʻo Kalaisi, ʻe toe foki kotoa mai pē ia kiate koe ki ho ʻulu. Ka ke kiʻi fakatokangaʻi e foʻi moʻoni ko eni. Talamai he fefine ko eni, Sīsū, ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻeku lolo. Neongo ko ʻeku lolo mahuʻinga ē. ʻOku ʻikai ke feʻunga mo ho ʻulu ka ʻe feʻunga pē ke ʻatu pē ʻo lī pē ia ʻi ho vaʻe. ʻOku ou faʻa ʻalu ki he ngaahi kātoanga mali mo e ngaahi kātoanga faiʻaho. Pea ko e taimi ʻoku ou faʻa foaki ai ko ē ngaahi koloa ki he mehikitanga pe ko e ʻeiki maama ko ia e tokotaha ko ē ʻe faʻahi ko ē ʻe taha. Pea ʻoku fakamatala mai ngaahi koloa ʻe tō atu e ngatu ko e fihu ko e hā fua. Pea ʻoku pehē ni leva hono fakalea. Heʻikai ke feʻunga e kiʻi koloa ē ko ena ke ʻatu ʻo tuku homou loto fale. Pea ko e faʻahinga lea fakalaulaunoa ko ē ʻoku fai, ʻoatu pē muʻa e kiʻi veve ko ena ʻo lī atu he matafale ke ke holoholo ʻange. ʻOku ou pehē loto, ʻai au ē maumau moʻoni ko e fuʻu ngatu launima mo e fuʻu fihu, hono ʻave ke holoholo ʻanga. Ka ko hono moʻoni ko e anga pē ʻetau faʻahinga lea. Ka ko eni, haʻu e fefine mo ʻene lolo. Pea ne haʻu ʻo ʻalu ki he vaʻe ko ē ʻo Sīsū. ʻA ia ko e taupotu taha ia ko ē ki lalo, ko e ʻuli mo e efu. Pea punou leva ʻa e fefine ko eni hono ʻulu, ʻo ne ʻoatu hā, ʻo toe holo. ʻA ia ko e lolo ko ē naʻe ʻalu ki he vaʻe, naʻe toe foki mai e lolo ko ia ki hono ʻulu. Kiʻi taʻefituʻu pē ai. Ko e tuʻu ko ē ʻa Sīsū, ko e ʻulu ki ʻolunga, ko e vaʻe ʻi lalo. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻa e fefine naʻe ʻalu atu ʻalu ki he vaʻe. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ko hoʻo ngāue ko ē ʻoku ke fai ko ē ki he siasi, ʻoku hangē ha kiʻi ngāue ʻoku ʻikai ke fuʻu loto mahuʻinga. He ko e ministry ki he vaʻe. Mahalo ko e tafe falelotu, mahalo ko e mopi, mahalo ko e toe matalaʻi ʻakau. Pe ko e hā ha kiʻi ngāue, matamata ʻoku ʻikai ko e ngāue mahuʻinga pe māʻolunga ia. Mahalo ʻoku ʻikai ke faifekau, pea mahalo ʻoku ʻikai ke tīkoni, pea mahalo ʻoku ʻikai ke malanga, ko e hangē ko e malanga. Mahalo pē ko e fanga kiʻi ministry, ʻoku hangē pē ha ministry ki he vaʻe. Ka kiʻi fanongo mai ka tau kiate koe. Ko e siasi, ko e sino hāmai ʻo Kalaisi. Pea ko fē pē ha tapa he sino ʻo Kalaisi, ʻoku ke ngāue ki ai, ʻoku ke aʻu ki he sino ʻo Kalaisi. Ka ke fakatokangaʻi, ko e lolo ko ē naʻe haʻu mo e fefine, naʻa ne lilingi ki he vaʻe ʻo Sīsū. Pea toe ʻatu leva hono ʻulu ʻo toe holo ʻaki. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fai ki he vaʻe, naʻe toe foki mai ki hono ʻulu. Fakatokangaʻi ange ko e ʻulu, ko e taupotu taha ia ko ē ki ʻolunga. Ko e vaʻe, ko e taupotu taha ia ki lalo. Neongo ko ʻene ministry naʻe ʻalu ki he taupotu taha ki lalo ki he ʻuli. Naʻe foki mai ʻo ʻalu ki fē, ʻalu ki he tumutumu e ʻulu ko ia ʻo e fefine. Ko e taimi ʻoku ʻalu atu ha lolo ki ho ʻulu, ʻoku natula e lolo ke hā, ke tafe. Pea ʻoku tafe ia ki he halakava ʻo ʻalu ki he fānau. Kiʻi fanongo mai kau tala atu kiate koe, ko e ʻofa, ʻoku totonu ke ʻofa. Pea ko e taimi naʻe līʻoa ai e fefine ko eni ki he vaʻe ʻo Sīsū, ʻoku mahuʻinga, ʻoku so precious ia kia Sīsū. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi fakatokangaʻi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he sino ʻo Kalaisi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻE toe foki kātoa mai ia ki ho ʻulu. Pea ʻoku tatau pē pe ko ha meʻa ʻoku lelei, pe ko ha meʻa ʻoku kovi. Ka ʻe foki kotoa mai ia ki ho ʻulu, pea ko ʻene tō kotoa pē ʻa e lolo ki ho ʻulu, ʻoku natula e lolo ke tafe mei ʻolunga. Pea ʻoku tafe ia ki he mali, ʻoku tafe ia ki he fānau. Pea kapau ko e tāpuaki, ko e meʻa ʻoku ke fai, ko e meʻa ʻoku lelei, ko e koto fakakoloa ki he sino hāmai ʻo Kalaisi. Tala atu ʻe tafe ʻa e tāpuaki mo e monūʻia mei ho ʻulu, ki he halakava, ki he fānau, pea mo e fānau ho fānau. Ko e tangata ko ē ko Mefiposeti naʻa ku talanoa atu ki ai he uike ko ia kuo ʻosi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane felāveʻi ʻana pea mo Tēvita. Ka ko e kai melie ʻa Mefiposeti, koeʻuhi ko e tamai ʻa Mefiposeti ko e tangata ko Sonatane. Naʻe kaungāmeʻa fafale ʻa Sonatane mo Tēvita. Pea naʻe ʻi ai ʻena kovinānite. Koeʻuhi ko ʻena kovinānite ko ia, ko e fuʻu monū ia mo e tāpuaki naʻe ʻinasi ai ʻa e foha ko ia ʻo Sionatane ko e tangata ko Mefiposeti. Kae halaʻatā ki ai ha relationship ʻa Tēvita mo Mefiposeti. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ke kai melie he ʻaho ni mo e tāpuaki, koeʻuhi ko hoʻo tamai, pea koeʻuhi ko hoʻo kui. Naʻe tokotaha naʻe lotu moʻoni, pea koeʻuhi ko e lolo ko ia, ko e tokotaha naʻe līʻoa e moʻui ki he ʻOtua. Pea koeʻuhi ko e lolo ko ia naʻe tafe ia mei ai, ʻoku ke melie ai koe he ʻaho ni mo ke kai melie. Koeʻuhi pē ko e hā? Ko e lolo naʻe fakatafe mai mei he ʻulu e kakai. Naʻa nau līʻoa ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Naʻe tō atu ʻenau ʻave e kosipeli, ko ʻenau moʻui maʻa mo angatonu he ʻao ʻo e ʻOtua. Naʻe tō atu ʻenau ʻofa he sino hāmai ʻo Kalaisi. Naʻa ke nau loto ke fai ha meʻa ke maumauʻi ʻa e sino ʻo Kalaisi. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he vaʻe. Pea neongo ko e vaʻe, ko e konga toputahi ki lalo, matamata ʻoku ʻuli pe māʻulalo pe ko e hā. Ka ko e body ia of Christ. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki ai, ʻe toe foki mai ia ki ho ʻulu. Pea ko e kotoa tāpuaki ia kiate koe. Fai ha meʻa ki he sino ʻo Kalaisi. Fakahaaʻi hoʻo ʻofa. ʻOku ʻikai ke ʻi māmani ʻa Sīsū ia. ʻOku tau houngaʻia foki he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Ke tau, he naʻa tau pōpula he angahala, naʻa tau hē he angahala, naʻa tau mate he angahala, pea hoko mai ʻa Sīsū ʻo fufulu, fakamoʻui, fakatauʻatāina kitautolu. Pea ʻoku tau fakasio foki, ko fē ʻa Sīsū ke tau ō ʻo ʻave haʻane shopping, ko fē ʻa Sīsū ke tau fakahaaʻi ʻetau ʻofa, ko fē ʻa Sīsū ʻi māmani ke tau tala, Sīsū, mālō ʻaupito hoʻo ʻofa ʻiate au. ʻOku ʻikai ke ʻi māmani ʻa Sīsū, ka ko e siasi, ko e sino hāmai ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko e hā pē hoʻo ʻofa kia Sīsū, ʻoku ke līʻoa kotoa ia ki he sino hāmai, pe ko e siasi. ʻOku tau foaki ʻetau paʻanga, foaki hotau talēniti, ʻoku foaki ʻetau koloa, foaki ʻetau meʻa kotoa, koeʻuhi pē ko e hā? Ko ʻetau fakahaaʻi ʻetau ʻofa, ko ʻetau houngaʻia he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻe foaki ʻa Saimone ʻa e Fālesi ko eni, koeʻuhi pē ko ʻene ngaahi meʻakai, ko e fakahā houngaʻia he fakamoʻui naʻe fai ʻe Sīsū. Hū mai e fefine mai mo ʻene lolo foaʻi ʻalapasita ko ia pea huaʻi e naati, pea fonu e fale he ngangatu, he naʻe houngaʻia ʻene moʻui he meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki. Tuku ke u toe fakamanatu atu kiate koe, ko e ʻofa, ʻoku totongi ʻaki ʻa e ʻofa. Pea ka ha meʻa ʻoku tau fai ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau fai, ʻoku tau ilifia, pe manavahē, pe fakamālohiʻi, pe ke tau faʻifaʻitaki ha niʻihi. Ka tuku ke tau fai ia mei loto, ko e loto houngaʻia he meʻa ʻoku ne fai maʻa kitautolu. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai ki he sino hāmai ʻo Kalaisi, ʻe toe foki kotoa mai pē ia ki ho ʻulu. ʻO tatau pē pe ko ha meʻa ʻoku lelei, pe ko ha meʻa ʻoku kovi. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau haʻu mo ʻetau lolo ko ia ʻo lilingi. Pea fakatafe mai muʻa e lolo ko ia ki ho ʻulu. Pea ʻalu ai ki hoʻo fānau, pea mo e fānau hoʻo fānau. Pea nau kai melie he monū, pea nau kai melie he tāpuaki, koeʻuhi ko e meʻa naʻa ke fai ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Ko e ʻofa, ʻoku totongi ʻaki pē ʻa e ʻofa. Ke tau lotu. Tamai, ʻoku ou lotu he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti. Tāpuekina muʻa ʻEiki e tokotaha kotoa pē he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou lotu ia ke pehē ʻa e mafola mai ʻa e nima lelei ʻa e ʻAfiona, pea ke fakamonūʻia, pea ke tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē. Ka ha meʻa ʻoku mau fai, ko e fai mei loto. Ka ha meʻa ʻoku mau līʻoa ki he ʻAfiona ʻEiki, pea ke fakafoki mai ʻa e tāpuaki mo e koloa mo e monū ko ia, ke mau ʻinasi ai, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.